Apotsi Karbi Anglong TV9 News kelang arat do-an aphan seme kardom pipajir pon iklo, kardom. Pini prime time abirta thanbang neli men Mirdan Phangchopi. Tangte birta thepi birta angton pen arju pon sinai. Diplu Solangmang Ronghang LP School along lo thanbang atum lapen SMC lapen rong asar lapen rong arat atum along pherangke atum kahumri dam. Lasonsi la 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Diplu Solangmang Ronghang LP School along kedamtang niphai 23 Chiti achiklo 2024 arni social media achutai along mate kaprek kaprek news channel along kepaklang pon lo kacharli aklimsomar atum aphan sangti keparoi pu alam ke ko-an ahok ma pu aputhak tongserkot pen pherangke atum humri damsi rat aphan klardak alam kepaklongji aphan Diplu Solangmang Ronghang LP School along an pherangke atum humri dam. Lasonsi penang an amonit atum amethang ale aphan mathasi angkur apholong alam chinidunde pin pensi kaprek kaprek social media achutai along pen video enrisi amethang social media achutai along upload pondet titik aphai dopik hangjanglo. Lason thakthaksi inut Langmang Ronghang arong amekar Ren Terang pu abangphu sitame alangli konane kejui dam pen hem anatthu kevang bom ahut Diplu Solangmang Ronghang LP School aklimsomar atum kasu-ot krai pen sangti kevan chejeng ron thekdun longsi alangli thangnat angkur apholong alam chinidundesi video endemdet pen kaprek kaprek WhatsApp group along sharedet pen ajok non abangke labangso video rat ahongjai along chethang pluk hangjanglo. Bangso alam ke aputhak pherangke atum lo thanbang Philip Singnar aphan karju pater toksi ahok alamthe longponlo. Bangso along Langmang Ronghang LP School Headmaster Philip Singnar pen ahokpet alamthe kelongpon ke lason henlo. School ahem along chongdet jundet pen arni sopik pen ajok school asomar atum abang amethang kecho-i akasu chicham damlo. Ajatlo lang chinglu damlang pusi neliphan permission nangchohangsi neli alanglitum aphan lang pachinglu dam toilo. Ahok laso ahut neli inut banghini kethe muchot atum aphan lang chinglu dam romrom ajatlo lang tingki kevak asapso dokok, lasi asapso lang chinglu tangdet pen kevang ahut kasu pen sangti vanchomtha pusi neli pudunchot. Dam ke lapu lo jo. Di school lang tingki along channel pipe hun laga ke channel. Lang tingki along aset tumi somar atum chujai indah pen kasu along ni chai phan lang le masi tu akati le class le bom lang exam sili bom lang masi atum abang along lo tingki lang ave ma sar pulo ave jo channel hun dak lo te ko pulo kunai ni pula tap te kimi vanlo, bonta laso tap along cement pen bali bi chokpo, komat non ko nelitum langroi dampo sar. Langroi chok dampo pulo neli student atum ke dampo, methang rong akhat along si, lapen dak si chinglu chingthi adim pina masi neli ta kai ta dampo ma rong ni ma masi damoi dampo ma pu che ko. Damoi chingroi chinglu damoi. Amatsi laso hala bali pen cement bi block lote chokpo pu bang. Laso ma bang pudun ma latum nangdang ke la tingki bali pongkrai nang pusi hala thim chot bang si pin khat tahai lo bon neli ta kadokave apu langroi dam-et pu ta chelangdun. Dede lo class kangtui ta exam jite lang amatsi. Alam bang ke klang lo lo. Lasi kebonai adim ta kedo kali mo neli paklang ipo la ya ko patuli na jo. Tap isi ke fitting chok along. Ano be, bali ta ave lo ta. Thela thema yo soma kejui lo masi aning arong lo langroi ani keso ta masi. Bali kehum na rukong na puta hai, ani ta chethedun long ta di la ano la. Ani ni di to long la ba tang paklem di long di kali. Asi. Bonta neli ke anuttin aphan ke sangti van krai tu puke pudunde. Bonta osomar atum abang an kecho-i akasu chipon krai amatsi anuttin ta lang kachingludet pen kevang ahut ke sangti van thu krailo. Neli anuttin aphan ke sangti van tu puke pudunde. Inut banghini the muchot chot atum aphansi asapso van chomtha pusi pudunchot. Lapen alang atengki kevak adim ta lahenlo. Lapen laso kevak adim ta neli methang amatsi chibonai ponlo. Athe lang ke kaike apor sitame kadorkar thepik. Lapusi tongserkot pen neli methang amatsi asapso keheno adim ke chibonai pondetlo pusi ahokpet alamthe mate klardakpet headmaster Philip Singnar pen chethandun. Lapen halapu rong asar sitame kedamtang anta lapuson lo kacharli asomar atum aphan ason ason akam ketoi puke thekdun longle pinlang. Lapen arju ta arjudun longle pinlang pusi Langmang Ronghang arong asar sitame ningje pon. Atumi sangti paroi, lam pitha kopi poto paroi nang si. Atumi sangti paroi, paroi mane la neli ta chini de, neli bang la de apa tu mane. Lasi hala pipe thudak pulo lasi. Lasi mo lokha bang la ja sa mo pe bang kre. Pulak pulo ya pulo neli ta lasi. Ha pulo the ke ja lo. Lo pipe thudak la pulo tu mane. Aku pernah ya pang. Lalu pasang pipe kre. Lapen ta mane theklong la. Theklong le kai pulo. Lapen lapuson ahok alam long pameme ako ke rat achetai along paklang kedet nangji apotlo pusi choningri pon. Pini gaonbura hoi ahin pen ason ane pini video pen ne lapu papri pen theklong pen tuli plot ane puthai plot atum aphan ahin pen kopilo. Neli puji ke lason ke meme ma keklem nangne pusi neli puji. Pada apatai pong sena, silam lang ke rong ke chingvai ra, hinda akam ke mo rong ke chingvai ra, le klem nang pusi neli puji. Sena ma theklong de lang yo master ke de lang po. Neli ahin pen kelok si matha rong. Kedamtang anta alangli than, mission si thekponlong. Mission si thekponlong lang. Nangli abang ke dak rong ke. Pen dak rong amen ke. Nang nang bohar. Oh, gaonbura. Lapen halapu Langmang Ronghang arong amekar atum sitame lapuson kam kepaklem loklok puke thangta thekdun longle pinlang. Lapen arju ta arjudun longle pinlang pusi pherangke athengno nangchepaklangdun. Lapen Dipluso Langmang Ronghang arong LP school ke aphrang pen le langdamlo pulote lo kacharli punon lapen school ahem punon ta nonsi kachingthur amo ta kedo thulo pusi ningje ringki. Lasi lapuson kemesen alo thanbang aphan nongno kejopi ke ningdukpiklo pusi hadak arat atum pen ningje pon ringti. Kali dokok asonte chanong pini donang joklo tahai le. Lasi lapuson neli non kedamtang an pu sar aphan kethekdun long student aphansi konat le bhara kam ketoi ta ho pini abang ke neli theklongle. Ahok alam. Nanglitum abang ke theklongle. Neli abang ke theklongle. Neli president amalik lo. Neli ason akam ketoi jongsi bhara akam jongsi ketoi pute neli master aphan tame neli kachek kita power to kita kita power. Lapen halapu Dipluso Langmang Ronghang arong LP school along headmaster Philip Singnar aphan angton alam chinine pin pen nongno kejo abang Ren Terang sitame rong asar lapen rong amekar atum aphan lapen lo thanbang headmaster Philip Singnar atum aphan an sitame puthot alangli ahin pen neli chokchedetlo pusi diya chohang ponthu. News report, Karbi Anglong, TV9 News. Pulang der, usu chetongdam pen ke ba. Usu ni ya. Ya, lang oi lang si, semua tum di sini mane sangti papu krak ya le. Ala video ni mane, tapi kita mane, ini supi dah tu mane, jum sen san ya lo semua ba. Ke la, la pulo ma, chohoi lo anani su de, ya le. Mane anani su bang ya le, ba TDMC tu bang tu ba chodi lang oi bang. Mane ka putu enende. Enende ma bang mane tu thai lo le. Te laso abali kepapu krai, laso video bang nangli, bang nanglitum la kesemse president bang nangli teacher aphan pachinine det. Ho, pachinine ni, ta an matha dang, tong thek kita he. Mane, ma, ai, ni, te nang si laso video en nangkok kedamtang tame, lapuson akam keklem pon thek pon thekdun long ma. Thek, thek, pini lo he, lason, mane, ni ta matha le le, lason. Pini lo, mane. Kedamtang ta klem, mane, toi bon pu si kematha ma, mate kethek dun lason. Thek bang, thek longle la. Light ti bang, ani ang thek long. Nangli men sai sa. Nangli rong ke? Ingdeng kethom Lumbajong Youth Team kesom arni katalon ponji aphan kachesik kachedang pon. Kevangji Chiti niphai ingkoi ra pho Lumbajong Youth Team amahang kethek mate kesom arni mesen pen kepachun thekji aphan kachesik kachedang pado pon. Lumbajong constituency arat keduk kesung pen kepajok ponji apharman keparjap pon asong Lumbajong Youth Team ingdeng kethom kepaman ponji aphan Inglongkiri Model Village, Lumding Road 24 kilometer, Mondol Rongpi Pathu Aklam Committee Hall alongsi paman ponpo. Sonsi ko-an chesik chedang tanglo ma pu pen Chiti niphai 23 arni LYT maiphu Thengbeng Engleng lapen kongchunbang Harsing Hanse, Rapdihin Rimbang, Mongol Sing Terang, Jonas Sing Bey atum pen humri dam lapen phan 100 angbong pen phan 70 anke ketang pon angthek dolo. Sonsi labangso ingdeng kethom LYT kesom arni rat ameipi kepado pon along ongdung Lumbajong arat do-an anta cherap chetodun pen chetongdun vekji aphan LYT maiphu Thengbeng Engleng lapen kongchunbang Harsing Hanse atum pen choningri pado pon. News report, Karbi Anglong, TV9 News. Chiti niphai 23, 2024 arni Diphu hithi kulat kebi atum pen kachingvai pado pon. Sonsi Karbi Anglong Autonomous Council along Diphu kulat kebi atum pen supervisor teksat pen kachingvai kachingsai pado pon. Lason kachingvai nangkok aputhak lake kejor kelang mate wholesale ador kipi aputhak lapen hormu hortar abang distributor kipi ongmunak lapen kenam abang kejumhek aputhak kachingvai kachingsai pado pon. Lapen alanglitum pen pherangke athengno nangpachinidun kaprek adim pen beha hahai nangkeklem lapen trading license kave atum aphan kiri tarli bomlo pu pherangke athengno lamthe nangjaidun. Tangte alanglitum pen kaningje pon alamthe le langpon sinang. Diphu pen Riarson Hanse report, Karbi Anglong, TV9 News. Tan pen la tribal atum kulat biji te mane trading license ke nangvekji. Lasi ke-ongdung kulat kedamtang apor sami kave, lason mane social media along klang si, lahai bidang nangtum kelang kami lason nangtum. Oh, langbomlo, nelitum hedi labang ke akimi atum ta vangvang lasi. Men ke check bomlo, check ke. Seta chetong le dun ta do thai, latum ta business bi bom atum lason do apor longlepo, vangde de duty ason do. Lasi pini pulo sap atum same laso abangke license donai, latum paper le jongsi klemji pulo tangte dak ke Sixth Schedule aron ateng pen, latum aron ateng pen le kam klem oi lai. Lasi ta chekroilo ason. Dem. Tangte pini abirta ke la-ansi kangton ponlo, dome thangme, kardom.